salkisa sekang auto malko accident ngai nokungni borok joto sakhamya nokok kalaijak tabuk blaikno shreyas engjak Khumpui Rupini 9 bosor bofani bumu bijoy bikrom Rupini kami ingka chompok nogor sadupara sinai kami bo bini nokungo jogya angai tini Khumulwng Amchaini joto Koktuma Thumnairok basawoi khoksakongni thumui bono bini janfran basirnani bagai bini Sakham dati enani bagai hai hinai asugui tongleya Khumulwng Amchaini Koktuma Thumnairok Haniba hamari. Joto nai tongnai lukurukno जों tini o box tei tini 18 tarik sombar o box tei pasalaimani omono kaisa narok saimang khana thangnai 14 tarigo chini oro Khumpui Rupini ekhane bomo Rupini kai boroni family kaisa boro thangnai 14 tarik ni horo kaisa lahar party mongo klai lekha pura family kaisa keo phano tai krei aboni bagai borong ni ngai cheng chini Khumulwng elakao je Koktuma Thumui Thumnairok cheng borong ni nukhung ni ngai cheng o Khumpui ni condition tai bini Amchaini condition ni bagai cheng mungsak chubai me phano cheng Khumulwng elakao je media khai Thumnairok cheng jotono basawoi cheng oro main building rogo je oro head office cheng je mantei cheng thumlaikha boibo Chubakha kai chubanai rokno bo belai belai kha hambai norok noroni bokhani je muchungmani khakwar khaya pharmani bagai noroni chubama bai tabu osraini langma chona naimani no norok manjui mano aboni bagai norok jotono no hambai tei cheng tini salsabai cheng paiglak cheng khana rogo bo tai kobon office rogo cheng thangnai aboni bagai joto lukunok boyo norok omono nayei kisa chuba bainani bagai cheng noroni thani khoijau hambai